រ៉ុងដាលីនមិនបានបដិបត្តិប្រូប្រូណារ៉ាបាទរបស់បងរ៉ុងដាលីនបងរ៉ុងដាលីនគាត់ទៅបង្កើតថ្មីថ្មីហៅកណ្ដោកណ្ដោហើយហើយតែម្ដងហើយមានជាមួយនឹងការបញ្ចុះតម្លៃទៀតសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ថប់អាប់អាតម្លៃមួយដុល្លារ100អ្នកដំបងចុះបញ្ចុះតម្លៃ50ភាគរយអញ្ចឹងគឺច្រើនមែនទែនបាទថប់អាប់មួយដុល្លារអាតម្លៃ 66 ឬ 65 ប្លត់មួយលែនស្រេមគូចោញញាច់ប៉ាំងអេស្រេមមិនទេបងប្រុសចរនគោគាត់មិនទេពូឆាច់អេស្រេមពូគូចោវាយប្រែប្រែអាពាកមួយសិនបើខ្ញុំឆាច់ឆាច់ឆាច់ let's go โอเคบ่มาจะโดนชาร์จញាច់ប៉ាំងពងអឺខ្ញុំអាចនឹងគ្រូថាមកដែរបងប្រុសបើកស្ប៉ៃអឺមួយពីខាងគេដូចគ្នាមកដែរបងប្រុសជួយនិយាយនេះផងដែរអញ្ញាតំណមកគេដែរបងប្រុសខ្ញុំជឿជឿ let's get it go ແລະສະກໍປູຜູ້ຊົມຈະອາດຈະເປັນຜາບັບໃສກະລຽນຫນ່ວຍອ້າມໄຊແມ່ນແຕ່ຢູ່ອາເຊອັນມີໃຫ້ໆນອນແວນຫນ່ວຍປູດາຊຸມນີ້ມີອາສໄປສຽງໄຂສະຫນາຍທາງລົບຖະຫນອດເຕ້ແຕ່ມດອງບໍ່ໄດ້ມາຍົ້ມບໍ່ໄດ້ບໍ່ມັນຈະດົນແລະສະກໍບໍ່ປູຊົມຈະອາດຈະເປັນຜາບັບໃສກະລຽນຫນ່ວຍອ້າມໄຊແມ່ນແຕ່ຢູ່ອາເຊອັນມີໃຫ້ໆນອນແວນຫນ່ວຍປູດາຊຸມນີ້ມີອາສໄປສຽງໄຂສ
ឲ្យទៅថតឥឡូវ spoil បាទអូខេបងប្រុសអើចាប់ឲ្យដាច់ភ្លឹងមួយថ្ងៃសិនណាអើដល់កបអត់ឲ្យចឹងធូនកបអត់ឲ្យអើខ្ញុំហ្គេមហ្វានសិនបាទកាលនេះបងប្រុសខ្ញុំវាយឈ្នះគេបាទមកយើងអាលូកានឹងកាប់ខ្ញុំដល់កអាលូកាផងដែរអឺលីហ្គេមក៏ទៅវាយមកអាលូកាលូកាកាលលើកមុនអាលូកាលេតហ្គេមណាតែឥឡូវអឺលីជាមួយអាលូកាអឺលីហ្គេមបាទទៅវាយមកអាលូកាលូកាវាយស្បៃឡើយបាទយើងអត់ឲ្យវាយមកអាលូកាបានស្រួលទេបងប្រុសអាយ៉ាតួសាច់របស់លូកាពូអាលូកាឥឡូវគេមានលេងអឺគេមានលេងហ្គេមគេលេងអឺលីបាទបាទលូកាឡើងផងដែរអូខេមកមកជួនឆាច់វាយមួយប្រែសិនបាទខ្ញុំនេះគ្នាមកដែរបងប្រុសជួនហ្គេមនេះខ្ញុំចង់ជួយវាយគេតែឥឡូវចាំទីសិនទ័រពូមួយខ្ញុំអញគ្រីឡែមួយសិនខ្ញុំមានស្បែកខកខ្ញុំមានស្បែកខកខ្ញុំចាក់គេវាយតែម្ដងបាទខ្ញុំណាតែខ្ញុំមានស្បែកខកខ្ញុំវាយបាទខ្ញុំជីជី let's get it go បាទខ្ញុំនេះគ្នាមកតង់ដាច់គេទេបាទខ្ញុំមកខ្ញុំមានស្បែកខកខ្ញុំវាយបាទយើងចាំទីសិនទ័របាទមីខាងគេដើរមកអូនបន្តការចាំវាយជាមួយគាត់ដូចគ្នាណាតើបងចូលមកខ្ញុំវាយបាទយើង let's go ពូបងលឿនពពមកប្រុសគេនេះអាយ៉ាមក3 2 1 1 2 3 3 2 1 1 3 let's go ពូខ្ញុំនេះគ្នាណាមកប្រុសជាងគេនេះឆែកបែបបួចប្រៅបាទខ្ញុំជីជីអានវាសិនបួចបឹមឃ្លៀកលៀនមួយបាទយូអាស្លេអេនមីពូឃ្លៀកលៀនមួយតែម្ដងប្រុសគេនេះមកណាមួយកក់គឺដឹងតែប្រឡាយបងឲ្យខ្សែសង្ខារតែម្ដងប្រុសហ៎ហ្គានីឌីរ៉តរបស់យើងកាប់ពត់យើងត្រូវទៅដៃស្វីលែននេះបាទខ្ញុំបន្តែដោយសារតែខាងគេវល់វល់វល់អញ្ចឹងយើងតាមដំណើរបាទយើងខ្ញុំពេលអាយធីមួយសិនដើម្បីតែការឌីហ្វិនជួយនឹងខាងគេដូចគ្នាណាមកប្រុសជួយនឹងហ្គេមនេះខ្ញុំវាយបន្តទៀតជួយនឹងការឃ្លៀអាចទៅយកជាមួយនឹងប៉ោមិនបានតែម្ដងបាទខ្ញុំដូចគ្នាណាលើបងខ្ញុំប្រហាក់ប្រហែលមួយគេជិះមានបញ្ហាបាទបានអូខេបងមានតែ51ពេចមកប្រុសបានបដិ51ពេច51ពេច1ដុល្លារបន្តែ bonus ថែមបុកបន្ថែម5ពេចទៀតអញ្ចឹងស្មើទាំង56ពេចបាទបាទ51បុក5ទៀតបាទបាទបាទឃើញកន្លែងគេដាក់ bonus ហត់បាទបាទគេដាក់ក្នុងហ្នឹងគឺគេដាក់ bonus ដូចគ្នាណាបាទផាច់បុកធ្លីកលៀនមួយទៀតពូ51ពេចពេលបដិទិញទៅនឹង bonus បុកបុកថែម5ពេចទៀតអញ្ចឹងសរុបទាំងអស់56ពេចបាទបាទតម្លៃគឺស្មើ1ដុល្លារផងដែរគឺតម្លៃធូរថ្លៃមែនទែនបាទនិយាយទៅគឺ platform ជួយនឹងការ top up សុខខ្មែរគឺតម្លៃធូរថ្លៃជាងគេតែម្ដងបាទមកយើងផងដែរសម្រាប់ដល់ Lin Store ផងដែរបងប្រុសជួយនិយាយនេះអេត្រេមពូមកដៃផាច់ let's go វាយវិញតែម្ដងអង្គលីស2ចំលេងខ្ញុំបាទខាងគេអេត្រេមពូខ្ញុំជួយជីឆាច់មកដៃទៀតម៉ាំងកវិស្គីមកទៀតផាច់10អង្គលពូវាយខ្ទេចថ្វាយខ្ទីតែម្ដងបាទខ្ញុំនេះគ្នាបងប្រុសជាមួយញោមផងដែរបងអនឡាញ let's go ពូអាយយសុដេផងដែរប្រលេងសុដេផងដែរប្រដៅបាទរយ៉ាមិនមកចាពូជួយខ្ញុំឆាតដោនវាយប្រៅនេះឌីរ៉តរបស់ខ្ញុំស្វាយកសាហាវបាទបាទមករីរ៉តស្បែកកបឲ្យខ្ទេចមកភូមិហ្គេនេះសាយលេងអត់បានទេពូតែសាយលេងធ្ងន់ករីរ៉តរីរ៉តដេមេច្រើនហើយដាក់ស្បែកកទៀតមកជន់កទៅវត្តបណ្ដោយហ្គេនខ្ញុំចាំវាយតែលូកានមួយស្មើជាមួយលូកានទៀតខ្ញុំវាយមួយស្មើមកលូកានបងអើចាំមើតែខ្ញុំមានលុយច្រើនតិចខ្ញុំវាយប្រើទៅមកឃើញមកលូកានខ្ញុំវាយជ្រុះថ្មីមកលូកានបណ្ដោយអូខេបងឡើងចុះគ្លីឡែនមួយប្រើសិនគ្មានបញ្ហាយកឈាមតិចតួចដល់ថយបើតែខ្ញុំត្រូវការបុកប៉មនេះវិញសិនបើដល់ខ្សែជាមួយដល់ខ្ញុំនេះគ្នាណាស្គាល់តែគេមិនទាន់មកបើដល់ខ្ញុំបុកប៉មខ្ទេចបងខ្ទីទៅដល់ខ្ញុំនេះគ្នាណា let's get it go បងខ្ញុំជីជីអត់បែថនផាច់បុចត្រីកលៀនមួយអូខេបងមិនចរូនចប់មកឯងបងខ្ញុំនេះវ៉ាវ៉ាវ៉ាវិញខ្ញុំប្រាំទៅដល់ខ្ញុំនេះគ្នាណា let's go ពូផាច់អេមស្លែមពូគូនចប់ the best តែម្ដងមកប្រុស
Ờ chẳng là bom lạnh chất ô nè chụp chay pu chụp chay ok bom sầm anh xây pro lên xây mà này prada man ok bom lạnh nhôm lên chay nó hốt bom pro hùng chay trên đường thom nán prada season thay dừng thật trom như thật automatic prada và bỏ automatic spray xuyên rồi snai tham lột thoát tê prada và ok bom lạnh xây mà này tông đi use xây mà này prada tình ai thì một chiếc sấn nhôm pè cho bụi nè chồng pè ai thì thấy vậy đó mà đừng mấy mà crop tiền lỗi prada ăn bán bố mày đá prada mình nhóm này coi vi stir đừng mấy bé nhà mà crop tiền mới pin full option đem nào đem chồng đi kia này let's go boom một trăm chín chín mười tít bom lạnh gì đó kim mao này thấy prada khang kế hai nhanh một đại phang bập ơi bom lạnh ơi bom enemy chặn đại mỏ enemy phong này bom pro cho mình nghỉ đi phong này bom lạnh chiến đấu nè chị bom lạnh chiến đấu nè vừa đi này cũng cho pú ok bom lạnh anh em xem thế nhưng clear lane nhưng park rank trong vạch tịch rồi ti tiền đòn đi ra vạch tịch tam đòn bắt đầu bạn ok bom lạnh chiến đấu nguyên sân mỏ bắt đầu mực trong đi khi mà này darlin store đã tham nè bom bạn bắt đầu bản link link darlin store com khi ngay tất cả chỗ tất cả ở sau vì bán cô gold các bạn nhé vậy thì anh đi store.com này nhóm anh ta đặt hàng chrome cái này cái logo cái chrome skill là nhóm đã này hay mua bên tiếp thì anh ta cho link này nhóm anh ta pin comment tới khi những người chơi tập can đặt link store.com anh em ạ chat let's go bu ở bên sân bắt đầu hai quay nhóm rồi bắt đầu anh chị mong là chơi đón let's go đi cô bắt đầu xem anh nơi tiếp cái vậy quay liên hồi thay tham luật thay tê rồi bắt đầu nhóm đi kêu này anh kêu thay này bắt đầu xem lên xem tiếp bu cú chớp nhạc bọ co mui bu còn lại đã chơi nè bom pro vay xong bom pro vay xong bom smart vay xong bu ok bom smart chơi đón vay xong bắt đầu vay xong vay với nhau bây giờ let's go chơi chơi bù hai mà nãy dân món killing speed đang nãy dân nó bong xong đẹp bướm không phải chơi lỏ bom lại nha kìa đi đi rồi vay all đây ngò vay bom pro đi rồi vay tịch vào đây bây giờ vay miền sao vay miền sấy vào đây bây giờ kìa đi vào đây pro đi rồi cho mày đồ lên muối ok bom đồ lên cái đồ này đi mày hai vào đây để mà ngay pro đồ ở bên trong vay chơi lên cái mà đồ vào đây bây giờ này à bây giờ vay chơi lên tăng đồ cứ trong chơi lên nó vào đây bây giờ chờ miền mong phú ok tao đồ lên cái đồ lên đấy ở đây thế nhưng tao thì đem đó mình bay từ tiền mình bay từ ai ra đây vào vậy vào phía trái ra nếu bây giờ khi tập hơi mình đến bay tao thì đem đó bây giờ mình nhớ let's get it go đâu xong vay prang như miền đất bờ hai chờ cái đấy nhưng mình bay bỏ rắm ra thì bây giờ xong đi kia này ơi bom lạnh chơi ôn sôi miền pua hai anh em sẵn bột thì là bột let's go bút một trăm vài thằng phi đã mau bro cho mình chan đón đi khi mà này bro cho mình chống nhát bán triple kill em sẽ em cút chop tech white tech ơi ơi à ở miền sao lại enemy phong này bro ở chân lang pua ở chân lang boss man ok the best time đó bà ok boss man chan đón chi chi vong xin sự liên mũi bong pro chan tích bà đa ban bị nhom ok bong cho chúng mua cho đại link store cả cho chúng mua bán tao bắt cả tao bắt đầu bán cả tao khi mà kêu dương bật cả đòi đại email lại đại chẳng hạn chẳng cứ bật cả đôi khi mà này bạn đôi khi bạn bật tạm lòng nhiều mà ok bong mà chờ đồ chẳng cứ nghĩ thua rồi bắt đầu vậy tao cứ ở website đại link store sản phẩm app này muốn cứ chiều website đó bong rong đại link để qua tay tay thua ca support star đại nó không page bong mà nó gửi mấy này chẳng phải cho bón cứ qua bán thua ca bật cả cho mình website mua được bây giờ nghĩ thua tạm đó thì can phụ mai bong đó đi đôi khi mà này chẳng phụ mai bong đó nè này là con trong ăn đồng lãi thu thái tinh page đại minh đồng lãi thu thái thu thay gì ta thu thay khang mình đến gì mà thu thay trên platform gì đó khi những ai thua ca ở chơi lâu chúng mình đã link store phòng này bạn khi nhưng mà để link nhưng mà ta đặt lệnh pin của mình cái đôi kia cái đôi chi ở này ai ta cho tờ vay ở link store.com tam sao vậy đúng không cô có đúng không chrome của bạn này khi mà này ai vay bạn được như này ở cho mình mà cho phú hàng cái let's get it go một lớp tàu vay phải mùi máu chui trong tình máu bao giờ mình chơi đôi chi chi ai dám mau tiếp nhưng vay tiếp bao giờ máu mùi máu pi pi một bay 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 bây giờ cho mình mà cho phú hàng là mấy giờ mau tiếp đó em sẽ xuống và chuẩn game này prod đoạn này sân bắt đầu nơi thì boss màu chỗ đó vài boss kia đến vài đến top kia đến khi mà này chuẩn bị cả chặt kia đến chọn mà này trong cái bạc có tích tâm vài tơ bong mạch vọt vài tơ bong đã tơ bong lành đã tơ bong mạch vọt vài tơ bong vài tơ bong lành chất ổn nè hai let's go pháng rồi đuối chồng mạnh mẽ chơi bú anh em bước hàng kia màu tiết nhầm vài tiết được khi mà này tay cũng toán màu pro mà đi rốt vài chú đó có đi rốt là game này à đại sĩ bình lại là bà thông lương vài tích tích tâm đi rốt bằng này màu pro chúng đi ra phần này bọn anh chụp mấy em đang khang kế em xem tên phụ của chọc em xem tên phụ chấm chạy bạn ấy trên nhạc bán khi liên mạng ngò bạch tay ra à lìa lốt enemy đó xây kế mà chào chiếm bè cả đá là bông ôi chư là bông chư là bông mày ơi bà ấy chư là bông rồi dồi có tự đi đem nó bọn này ok bọn phàng với sân bây giờ bụi xong đi kia bọn này bọn bọn lạp ê bọn khang kế thằng này ta đi tiết nhỏ phò khoái ở đây nhóm đặt này sân bây giờ bụi xong đi kia bọn này ok bọn này chào đón với sân mà phú let's go chọc mấy khi anh mà clear lên này thế bây giờ bụi xong à nhưng mà cái thằng kia anh thôi cái nào mà clean sao rồi nhưng thôi cái lúc đó anh buộc cái nào một thằng đó bỏ mỏ bỏ pro từ tham máu mỏ liên pro chụp đỉnh coi đi game này ổn bóng chấm mỏ liên máu giải cái chai mai mũi tạt khơi tê hello brother bỏ mỏ liên thì mấy bỏ à dù mấy ông pro mỏ bây giờ mình còn let's get it go bây giờ chấm chi ông này cho nó spoil đây nhau mày thả chỗ tàu bay kia let's spoil đấy xin lấy snai tham đồ thằng tây đây rồi chấm đi game này chia mà skill mũi chọn mày chạm ớ chạm cặp mũi rồi trừ mấy ớ bỏ mỏ anh mày lên chữ mấy ông pro này kia tàu bay của mày lên chữ chẳng let's go bọn clean sân máu khi được máu tiết mũi nhé bọn sống chim thì máu bọn sống chim chim bọn sống chim nhẹ mà nói chim so vào đây mình quất á khô khơi không khi nào tham khảo làm tiền phụ let's go bù một trăm đi khi bọn em bọn chuyện game này anh với đi này chỉ có skill một tiết đi khi bọn em bọn chuyện let's go chuyện court g
โอเคข้างគេដូចឈឺមែនតើបងខ្ញុំពាក់ឌីហ្វិនមួយសិនអត់ការនេះបើដល់បើយើងគេទេបងឌីហ្វិនមេកមួយសិនណាបងនឹងភកឈឺមកដឹងមកពីណាមកពីណាភកឈឺដល់ក៏បងនឹងមកណាបងម៉ាញ់បូកអាដែលមួយប៉ែវលេតស្កេឌីកូជាមកស្គីលលេចេណារីចាប់តបពេញណៃពេញណាពីណៃទៀតគ្នាណាបើដល់បើគាត់ដូចគ្នាណាលេតស្កូពូមកខ្ញុំជីជីខ្ញុំចង់ចូលបាយគេមែនតើពូញាច់បងប្រុសញាច់អាដែលមានផតឃ្លៀរកលៀនដល់បើឃ្លៀរពូអេថ្មីមកប្រុសជំនួយខ្
ចូលចិត្តខ្លាំងមែនទេបងប្រុសជួយនឹងហ្គេមទី 1 វ៉ាវចូលចិត្តខ្លាំងមែនទេបងប្រុសអូខេបងសំឡាញ់